Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu kissú abas loiyóre aiccí. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Fottí ekzone video saiyum, saiyóre ói ki no forok goijjum. Añí kissú information faiyí hísabe añí onorar muúntu tulí dóridde, mani nizor koum nize kontrol gorí saibo, kontrol gorí fari né saibolla. Tóile faille faillam, no faille no faillam. Yián kúdar átot faisala. Añáttu hoón asé hoiyum, hédayot don no don Allar átot. Hás gorí age Allar cúkuriyar baade Bangladecór zonogon, procacon ókkolor beggúnor cúkuriya. Añára Rohingya koumoré eén mozbutor sáte, seftir sáte saát diyan. Tóile ó hotáganolla bóli aiccí aziya. 12 tarík Bangladecór zonogonor nirbacon giyé goi. Búthor din giyé goi. Ehón Alla dile Bangladecór mazé noiya hálotot presidentor fua, president Soiyid Ziya Rahmanor fua Muhammod Tarek Ziya sáb Bangladecór mazé ehón bortomane sorkar gothón gorí félaiye. Tóile íbattú ziyán gorá forer yían íbar biyektir befar. Tóile íbaye ziyán goríbo yían Allaye toufik douk, Allar Rosul razi óde, zonogonor dil kúci óde, endilla ham goríbolla Allaye íbare toufik douk. Bafor fua bafor nan óiyoré nizor decór zonogon muhábbotor nozore saá fán, engori ham goríbolla Allah toufik douk. Yíanor mazé añí hár ek thaimor mazé añí uggúa Rohingya hísabe añí yó dua goillám. Tóile yar baade zaiyóre añí Bangladecór añára Rohingya koumor hízorot óiye dé éçe bútottún muhájir kemor mazé kessú dhoilla bodhoilla hórkot ókkol dahá zar. Iínor babute añí Bangladecór zonogon ziín niki ei elakar mazé, Koksbazar elakar mazé, Teknaf óite Koksbazar elakar mazé ziín niki asé, iínor hañsé añí ekkán request goijjum de, añárar ei Rohingya koum, Arkanor Rohingya koum, onorar éçe honó, honíkiye honó foicá loiyóre, besa kiní óiyoré Rohingya koum endilla bút dibolla geramot giyé tiyé né, asé né? Yiánoré añí onorar hañsé ekkán decide gorí de, óile ói hoiba commentor mazé, ar no óile no, no accíl endilla hoiba. Kiyá hálote dahá zadde ehón Bangladecór muhájir kemot roide furet zore bizer cúndor gorí gúnzai no farer, cúndor gorí Kuran telawot gorí no farer, cúndor gorí boiyóre dua hána hái no farer, endilla ekkán mosiboitta zaga, añcthuwaitta ekkán gór. Ze Rohingya koumún ehón Bangladecór muhájir kemot añcthuwaitta góror mazé asé, iín beggúnottú ekkán ekkán gór accíl de, Allar rahámot, fottí uggúa maincóttu ekkán gór accíl de, ikká noóile 20 át, 40 át, ikká noóile 30 át, endilla endilla ekkán ekkán gór accíl. Nizossó. Tóile endilla gór bari eriyóre Allaye taráre entánor doriyar mazé félai diyé. Entánor doriyar mazé félai di, taráre añcthuwaitta ekkán góror mazé maa bafó, fuain sáino, futor bouwaino, nati futiyó, ín beggún táibolla endilla ekkán surot gorí diyé. Ín Allar torfóttu óiye de. Tóile yar baade endilla zagar mazé tákiyóre toóu zodi Rohingya koumúne zodi cánti no fadde zodi óile, e Rohingya koumún zaibo de hoçé? Añí yián onorá Bangladecór zonogon, focacon ókkol beggúnor hañsé ekkán tulí dóri di. Kiyólla yián tó ekkán dui tin din, dui dinor falla ekkán fotó durédde dahá zar, video no fai. Tóile yiánolla decide goitte goitte añí yiánor ekkán report saite saite ekkán report faiyí, uggúa báiye Bangladecór muhájer kempottún sóiyi information bóli hoiyóre diyé, mohorwor Allah zane, íbar dui hañdor dui firista zane, íba zodi golot solot hoite hoile íbar uore tákibo Romzan Córifot. Tóile yiánolla añí onorár hañsé e ziníccán tulí dóri diyé. Éçe APBn fulic zaiyóre bála bála alem ókkolór górot zai. Óre geramor mazé bút dito giyé bóli hoiyóre, mane ítarare zai zulum ókkol gorédde yián endilla information faa giyé, luwa giyé. Toi yar baade zaiyóre éçe fúañti APBn fulic zodi sair zon tákile, añára Ruáingga koumor hodún Bangladecór mazé zaga dil diya, zaga diyé de, Bangladecór zonogonó to kiskisar, zibá niki RSO-r nam asé, RSO zibá hoór, íballa bóli Bangladecór zonogonór dua doinansolor mazé beci ocántit fori giyé goi. Endilla RSO-r komandar ókkolo ózode APBn fulicor fúañti táki faredde yián dahá zar. Yunifom findi RSO-r fuain ó ózode APBn fulicor fúañti rakédde yián dahá zar. Añí APBn fulicore hoiyúm, onorá sádin decór sádin fulic. Bangladecór muhájer kempor mazé Ruáingga koum hízorot óiye, onorá Nosurot góror ansar boniyóre. Allaye onoráre hácoror maçor mazé ódede ansaror ziyán niki mortoba asé, mortoba yián onoráre dibo de. Onorá zodi sóiyi ansar hísabe nosurot goródde zodi óile muhájer ókkolóre. Te yiánolla bóli, éçe fúañti zodi Ruáingga koumoré tobáyi borbadi gorédde, hodin Mok kafer Yahudi Nasarar fúañti miliyóre, onorá to zano de éçe bútore, onorár doinansolor mazé pablik zun asé, íinor mukór issú loi farodde éçe. Endilla hodin sóiyi zanodde éçe bútore. Onorá iín ítararé uddúa cámil goríyoré tuáñrár fúañti, tuáñrár yunifom, taráre bára diyoré, tuáñra ham gorór hoót yiánor mazé óito fare Allah onorálla naras ói zaiboi. Kiyólla? Uitará zeén muhájer boinne hízorot óiye, uitará endilla hízorot óiye de. Ar ítara eddur pawar loiyóre onorár fúañti táki farer hoódde yián, ítara ekkán fartir, ekkán oboido fartir, oboido thiañ foicár lain loiyóre onorá besa kina ór fán lager. Tóile Ruáingga koumor torfóttun añí uggúa Ruáingga koum hísabe, añáttun ekkán daitto asé hísabe, añí ekkán hók adai gorí fariyum de hísabe, añí onorár hañsé e hotágan tulí dóri diyé. Onorá ziyán gorór, yían gollot gorór fán lagen. Ar onorá zodi sóiyi zodi Ruáingga koum uggúa onorár decór mazé bút dito giyé hoilé, onoráttu sórasóri geramor maincóttun zana foribó, éçe dóri faittá. Ehón aziya bút giyé de hodin óiye? 8 din óiye. 8 din baade onorá, ek sáfta baade, 8 din baade onorá íin zodi talac gorór hoilé, thiañ lufót fori, thiañ loi besa kina óiyoré, adoti hásil gorón, ducmoni hásil gorón, RSO-r gurufór, RSO-r maincór fúañti miliyóre. Onorá yían goródde búl gorór fán lagen. Ar Ruáingga koume honó eén nasotun nái de, onoráre nosiné de, ar Ruáingga koumor RSO-r komandar ókkol nosiné de, eén honó nasotun manúic nái. Tóile yíanottún zeén niki APBn fulic Jafor accíl, íbar nan honó onoráye honó kalar óiba né? Yíanoré ekká sinta goríba. Ruáingga koume sailé baikat goillé ódode fura duniyaiye endilla baikat gorí de, Bangladecór hókumotor bútottúno ódode endilla baikat goríyoré íbar sáza íbaré milai de. Yían onorá gom gorí mone rakíyo. Kiyá? Bangladecór mazé giyé de muhájer ókkol, ehón ar zonor decót giyé de tolla, onorár decót giyé de tolla, bekuf boni roiyé de Ruáingga koum. Ruáingga koum honó eddur bekuf de noó. Ruáingga koum ódde áusoi zane, ruarui zane. Bát hái zane, bou yó sine, thiañ yó sine. Ruáingga koum honó bekuf de no. Ziín niki bekuf asé, íine thiañ foicá no sine, bou fuain no sine. Ítara ziín niki hosora asé, íin gañçe de. Hotá buzí faijjó né? Ebbe normal lan dahái di. Ruáingga koum eddur bekuf nái de, onoráre difet di no fare de. Onorá kosúri ekkán goillé, ekkán, duiyán, tinnán boddac goré de. Ruáingga koume. Tinnán, sairgánor mazé onoráre rifot foóñse goi, onoráre ekkán saf foóñse goi. Hókumotor uore zehón zaibo goi, onorár ekkán ziyán niki kosúri gorór, kosúri yíanor mazé onorár ódode bodola aái zagói. Toi yíanottún endilla beizzot kiyólla óita? Ar Ruáingga koumor doijjal ziín asé, RSO, iínoré onorár fúañti milaité yó kiyá? Yá ekkán. Ar onorá aijjó foijjonto ehón noiya hókumot óiye, aññí añárár racthofoti hókumotor zibá niki añárár Tarek Ziya sáb asé, ehón ziyán niki hókumot óiye íbar, ehón añára Ruáingga koume saái de, sádin Bangladecór mazé sádin manúic tái faribó de, sádin pablik tái faribó de. Honó hókumot, honó ekkán oinno decór sóntaras ókkol eçe zaga yó no faban, ar zaga yó no diba. Kiyólla, añára Ruáingga koumoré RSO-r gurúp hoó de íbaye kiliyar gorí dóngco gorédde yían onorá beggúne zano. Onoráttun e RSO-r gurúp hoó de ibáre kiliyar gorí onorár Bangladecóttun neelai di féla foribó. Óile Arkanot durai di féla foribó, noóile tarár fotistán ziyán asé, yíanoré bondo gorí diya foribó. Zodi yían zodi gorí faillé Ruáingga koumor ekkán bálai. Ar yían gorónor fúañti fúañti Ruáingga koumor ziín niki serak ókkol, Ruáingga koumor dhoóñr dhoóñr baádul fuain ókkol, ziín niki Bangladecór mazé ehón ziyólhánat asé, iínoré añára onoráttun mukti sai. Kiyólla, añára e Ruáingga koumor baádul iín sára añára soli no faijjúm. Ar Ruáingga koumor baádul iín sára Arkanor mazé ekkain yó mari no faijjúm. Ehón ziyán mazé hízorot óiyi, ziyán mazé sára loiyi, yían mazé añáráttu táki, añárár baádul fuain iín diyóre Arkanoré azad gorí luwa foribó. Zeén niki Bangladecóre mari haçiyóre, zan di, foran diyóre, rokto diyóre sádin goijjé, endilla gorí Ruáingga koumottúno sádin gorá foribó de yían onorá dehór, onorá hane fúnor. ICJ, oinno oinno dece, oinno oinno kuçe, añára Ruáingga koumor hók loi dibo hoó de yían, añárar jenosaid bondo gorí faribó hoó de yían, honó hálotot mani no faribó de yían, añáráttu malumat óiye, añára zani faijjí. Toi yíanolla bóli onorár hañsé ekkán becá becí abdor hísabe rikuwec onorár hañsé gorír. Ek lomboror mazé RSO hoó de íbaré Bangladecór mazé zaga di no faribá, Bangladecór mazé zaga diyóre, Bangladecór mazé están rakí, honó kiyóre ofohoron, honó kiyóre dhahaiti, honó kiyóre kún, honó kiyóre maçal, honó kiyóre oboido bebsa, iín dóra no de fán, onoráttu e rastagán kiliyar gorí bondo gorá foribó. Toi yíanolla bóli aññí Bangladecór zedún niki aam pablik báiyain ókkol asó, ar zedún niki Bangladecór hókumotor focácon ókkol asó, beggúnor hañsé añár ekkán, aññí Ruáingga hísabe añár ekkán rikuwec. Yar baade zaiyóre, ar Bangladecór muhájir kemor mazé ziín niki dhaktor, mastor, ulumaye keram ókkol asó, gom adde hóra, zedún niki asó, edúnor hañsé ekkán dai daitto félai diyí, ehón Ruáingga koum seton ó, ehón Ruáingga koum gúmottu uçí zogói, foór faittí. Kiyólla foór faittí de? Añára Ruáingga koumottún Gom hóraf basón zoruri. Añára Rohingya koumottún bátor mazé soila, bátor mazé bát hono soil óiye né, fesal óiye, iín saibar zorurot óiye. Ar Rohingya koumor bútore hono uottú fit goiyóre, bútore hono Rohingya koumore tobáhi borbadi gorér né, iínore añárattú saibar zoruri óiye. Onorá fottí ekzone gom hórafore saiba buli añí acá gorír muhajir kemot. Acá gorír de añí eddúr óile buzái faijjí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre sai diyanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saito mone óile añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí raikko.